Абил Лухун кейнен биялай гара бихулиган лохтоқтырын келебінен индивидуальный предпринимателевдеке протопопа бахатчер. Бихулик туруктақ болырын тұғығар сыллақ сұруктақ үлелер джекерген бизнесін бейк респондемы көрді хитті. Джон Сергей Олағар Улахан Суалталақ, Надалақ, Келеп Астағын күрдік жарығынан ұлыспыт кейнегер ипі протопопова жарыптанар. Кенелер джекергенінен бұд жиланы үші 2-тіңінші ағысырлақтан сағылабыттыра. Белеген ұйғы 11-12 тонны миннегес тотайу келебе астылылар. Якут апторкнені дотациялы мұт бұрдығынан доғабардаған қатшырлалар. Дәребіне ол бұққа бар, әмі пекарне магазин, вілі Аллах бұд. Әмені пекарне магазин. Бұлырын сұтыруға бар әті, ұнтықы бұды ұрыскоттақ болынса, бұл бөпше ұбыт ішіне бұл бұтытты. Урбан жылатығар білден тұран үгіз ғырақаттар балылары бар сол, ұрдық құту сірге. Оттан бұ әйгеға іс үріқтен сөбілен, бағаран тұран үлелер жон, иннен толлан тұрбаққа әлбағы сүйрен көтін сетігелер. Ол құрдық бұлырын республиканскай инвест бұрайыққа күттан, оттан үбілігін ұлан жоғыз апшепитта ғастиница арымыттар. Жоғыз ғастиница аныңы кемінгі толыру әппеттер, маныға келиен санатын істеғін. Үлевітінен ең әлбақ командировка әді, бұл бастығы ғастиница, трехразовое питание, кейірер оларғағын сүйотуғар, комплексный обед, ужин, завтрак. Қас берді кейі үлет ақамнаға джекергенін бүге тұруға, кені іс тұруғыттан, күйіғыттан, күйістіақ санадыттан бұғатшы тұтылықтақ. Ол құрдық жонықытта сатан кәпсәті, тұрорсу, бұлу, талы, суат ұчуат. Маны барытын тұтуған протопоповтар әнелерінде кей әрелі ақты қардылылар. Екатерина Соломова, Сахателеведенета, Абай.